Aton pataagan, agewana mundakol ya abug Amulek ad Namuliken, dulawanna duladu ya muntinig an ibunne. Gombon da Ambagol an mungkontad Humalupen, ikabunyan hi wan lagut ta adi ayu ni mabulnuhan an munduping umad hayang. Idondonyu tun odikan han nabayah ya odi gidigid ya binugbugan. Nanggunan din numbundalung an amod an immeh kagalutan. Nanggunan man tuwalin da odikan han nangilangila din didan hina'amman hini'innan nadommadommang. Nanggunan man da Malayun din didan hina'amman hini'innan nunapapun nadommadommang. Nanggunan da Tugbinaya din didan hina'amman hini'innan nadomadomang. Nanggunan man tuwalin da odi Bugana din didan hina'amman hini'innan nadommadommang. Ta nangamung on da abuluton, ta pongpongon da ya ahiyutayanan, ta dinulom en nan babalon da ya pinahang dah palawahan di dalan didan namin. Adi da munanigan munhimpuputiti ya nunhimpapanudan nunapapun nadommadommang. Ta awiton dah imbabale da ya apapudan odikana di aginaya. O te inawit ya damdama ta hay gumino an umalibongbong dah nan inumbunan da lagut. Ta adi da man maidawadawa di mamon nan buhul ya aninitu te mi'idawat te amin may oggan mangayag manganannung idida. Hutuhuton da di oban dat obobanan da bo tun tinayanan dan imbabale da ya apapuda ta hay matagu da. Tad dutung nanan hongan di pagen dinatto an pinipian ahida emunayagon ahida ma'ayagan te amod an umidondon Ambagol an mungkontad Humalupen, ikabunyan hi wan lagut. Tadon mid lagut an tayaban ibinatug ya tayaban ipangtiban ya tayaban inattuan apangdan ad binahagan ulengan dologdogna ambobol ya dologdogna ahidumalina induwa maigat ikaduwa ya dulugan an dinalakagan. Gombon da'yun namin Abagol an mungkontad Humalupen, ikabunyan hi wan lagut. Mu hay adi ayu mabulnuhan an munduping umad hayang ti idondonyu tun odikan han nabayah ya gamang ya odi binugbugan ya gidigid. Nanggunan din amod dalung an nangulut immeh kagalutan. An nunapapun nadommadommang ta nangamung on da abuluton ya ahiyutayanan ta dulomon an nababalon da palawahan di dalan. Ididan namin ta di da gumungunanigan Ta awiton da di imbabaledan hi aginaya te inawit da damdama ta hay guminan umalibongbong dah inumbunan da lagut ta di da man bumadawdawan an odi ma'idawat di mamon nan buhul ya aninitu. Madawdawan ma'idawat da ya mid may oggan mangayag manganannung idida. Hay gumino umalibongbong dah inumbunan da lagut ta dutung nanan tinaldong an dinatto an pinipiya ya hongan di pageyan ahida emunayag ahida ma'ayagan te amod ayun umidondon Ambagol an mungkontad Humalupen, ikabunyan hi wan lagut. Tadon mid ababuyan an da hidopyaon atuddan hi logabon hi huwiyan hi libliban hi balilong agungngiyangan nahruman ya bumahiyang ya alalong at pulos kan nagiman at tangagliang an dana'dodaw pinnugun iyu. Buyuhan ad abagyan tidul ya gumangngi iwala ya bumidang ad bayungan dumainit itang mangan libu-libu kabanna ya dinnukyumudulan iyumbulu. Te gombon da'yun namin Abagol an mungkontad Humalupen, ikabunyan hi wan lagut. Mu hay adi ayu mabulnuhan an munduping umad hayang ti idondonyu tun odi bayah ya odi gamang ya odi binugbugan ya gidigid. Nanggunan binamod nunapapun nadommadommang an immeh kagalutan ta haw tuwali nangamung an da pongpongon abuluton da ya ahiyutayanan. Tad duwamon nan babalon dat gahangon dah palawahan di dalan te ididan namin ta di da munanigan munhimpuputitig adomadomangan da. Tun himpapanudan odi nunapapun nadommadommang ta awiton dah imbabaledan hi aginaya te inawit da damdama. O ta hay gumino an umalibongbong dah inumbunan da lagut ta adi da man odi ma'idawat an madawdawan hinan mamon nan buhul ya aninitu te madawdawan ma'idawat da ya mid may oggan mangayag manganannung idida. Hay gumino dah nan inumbunan da lagut ta hututon dah di oban dat obobanan da tun tinayanan da bon imbabale da ya apapuda ta hay matagu da. O ta hidiye mapatetayan odikan han amod ayun umidondon Ambagol an mungkontad Humalupen, ikabunyan hi wan lagut. Tadom mid hapon an battang ad hape, kalinglingan ya ambolbol an banana ya dopyaon na, binungbungan ya awigan na, binakdakan lindawan na, agiwanay hi donglan. Hi mang-it ad baligat hi mabanay ad baligat, hi buhulan ad baligat, hi duhduhon ad baligat, hi bumalbag ad baligat, hi ammalgod baligat, hi ambulan ad baligat. Te gombon da'yun naminabagol min mungkontad an humalupen ikabunyan hi wadlagut mu adi ayu di mabulnu hanan mundupeng umad hayang. O ta hay idondonyun din namintun od di kaan han nabayah ya gamong ya gidigid ya od di bilugbugan hi nangabunan di nammod nu napapun immeh kagalutan. Nangabunan dangilangil an didan hi na'amman hi ni'innan nadomormang an nuntu napapu ya nangabunan damangayun din didan hi na'amman hi ni'innan nadomormang an nuntu napapu. Nangabunan mantu'alin da tugina ya din didan hi na'amman hi ni'innan nadomormang an nuntu napapu ya nangabunan dabugan na din didan hi na'amman hi ni'innan napapu. O ta nangamung on dot tuwali abuluton ya ahiyu tayanan ta duwongon en nan ba'balon da ya ginahang dah palawahan di dalan te ididan namin ta dida mun'annigan munhimpuputitig adomormangan da. Nunhimpapanudan nu napapun nadommadommang ta awiton dah imbabale da ya apapudan hi aginaya te inawit da damdama. O ta hay gumino an umalibangbang dah nan inumbunan da lagut ta adi da attago madodawan maidawat hi nammamon nan buhul ya aninitu. Madodawan maidawat ta ya mid may mangoggam manganannung mangayag idida. Haw tuwali od di kaan adi umalibangbang dah inumbunan da lagut ta dutung nanan tinaldang ya dinatto an pinipiya. An hongan di page ahida emunayag gon ahida maayagan. Etayan amod ayun umidondon an bagol an mungkontad humalupen ikabunyan hi wadlagut. Nganay. Linnawan tudo ya linnawan od di kaan han nganay. Linnawan od di kaan han na'ay ngilangil ya linnawan od di kaan. Hidi indang du linnawan od di kaan han nganay. Linnawan indang gu ya linnawan od di kaan han na'ay. Linnawan od di dapulon ya linnawan imbabalenan hi lalapdop. Linnawan bangluy ya linnawan od di kaan ha ngadan di ngadan di tumata wa makilong imbabalen pon. Lalapdop. Wada. Wada oha. Dadi hinane bo ina. Wada oha. Wada oha man annama it an mangilog. Diya din inunili upami inusay PDP. Inilan in ah, si ina ko man ya. Adampo. Peho. Ade. Linnawan amlehew ya linnawan od di kaan han na'ay udumbo linnawan dunammod. Linnawan ginnamay ya linnawan od di kaan han na'ay. Linnawan od di dunuwan ya linnawan od di kaan han na'ay. Linnawan ginannu ya linnawan od di dunuwan an hidildiluhon. Ngadan day udum. Nandomang not bo. Nandomang bon di. Design mo ida. Oh. Domang bo, domang bo halin. Oh, domang bo halinnawan od di kaan han na'ay. Tayaban miti amana. Linnawan tayaban ya linnawan od di kaan han na'ay. Linnawan malayu ya linnawan od di kaan han na'ay. Linnawan imbangat. alinnawan otikan han natayaban i alinnawan dinungan hi nelhon i alinnawan nagpadikan han naidumbo alinnawan dinamot. Te mapalahummadommadommang ayun namin alinnawan dinamot ta mubaku ani e napalahunadommadommang mainum ayun namin itumbaya. Nunulo ayuh nanggamang ya nunduldul ayuh nundiligid ya haut tuwali o di nunhimpapanu ayun un apapunnadommadommang ta awitan yu imbabale yu ya apapuyun odde hi aginaya te inawit yu damdama. Ta hay gumino an umalibongbong ayuh inumbunan i lagu. O ta adi ayu man-attogo madawdawan an maidawat hi nomnom nan buhul ya aninitu te madawdawan maidawat ayu at mid may oggan mangayat an manganongnong i da'yu. Umalibongbong ayuh inumbunan i lagu ta o di manuthut ayuh di obobanan yu tun imbabale yu ya apapuyugon o di matagut tinayanan yu. O ta dutong na enan hongan di page ya dinattok an pinipian ahida e munayagan ahi ayu maayagan te tayan uminum ayuh bayay nunulo ayuh gamang e nunduldul ayuh munggidigid alinnawan dinamot hi apun naten nadommadommang. Tuduwan pore anana. Punhibugan ya linnawan ibanan hi Kuyapi ya linnawan otikan han na ay linnawan oti amada ya otikan han na apudan di bakako. Linnawan otikan han na binuwak ya linnawan binitu ya linnawan otikan na di dumangngang. Ay linnawan otikan han na udumbo ha linnawan dinamot. Linnawan otikan han na ay linnawan oti inohyaban ya linnawan ambohnon. Linnawan muliyo ya linnawan kulimmay ya linnawan otikan han na udumbo ha linnawan inohyaban bo. Linnawan otikan han na ay immaya ya linnawan inhabuyan ya linnawan sulidad ya linnawan otikan han na udumbo ha linnawa. Linnawan Magdal ya linnawan otikan han na angayan ya linnawan paduyaw ya linnawan otikan han na udumbo ha linnawa linnawan aginaya. Linnawan hinayyup ya linnawan dinungan hi otikan han na ay dunatu. Linnawan otikan han na udumbo ha linnawan dinamot. Linnawan ot inadan hi hinayyup. Ay linnawan otikan han na udum linnawan Magdal ya linnawan oti bugan ya linnawan Duminggu hi ambugawan hi Kalmen. Ay linnawan otikan han na udumbo ha linnawa. Ay linnawan otikan han na inada ya apudan otikan han na hibolla. Linnawan ibanan hi binuwag ya linnawan amaadan hi tuggunen. Te mubaki ya e napalahunadommadommang ayu e linnawan dinamot ta mainum ayu at hi tumbaya ya o di niyuloh ayuh gamong e niduldul ayuh munggidigid. Dinulom en nan ba'balon ya ginahang ayuh nan palawahan di dalan te i da'yun namin ta di ayu munanigan munhimpuputitig hay adomod mangan yu. Pinanuan yu tun na'ayapuan yun otikan han na ay nadomodomang ta haut tuwali awiton da imbabaledan hi aginaya te inawit da damdama. O ta haut tuwali gumino umalibongbong da inumbunan da lagut. O ta di da man-attogo madawdawan maidawat hi nomnom nan buhul ya aninitu te madawdawan maidawat da. O ya mid may oggan mangayat manganannung i dida. Haut tuwali manuthut dah oban dat obobanan da tun tinayanan dan imbabale da ya apapu da ta hay matagu da ta dutong na nan hongan nan page ya dinattok an pinipiya. Ahida e munayagon ahida maayagan te tayan mainum ayuh tumbayayan ayuh nanggamong ayuh iduldul ayuh munggidigid. Linnawan dinamot hi apun naten nadommadommang. Dambuhanan ungabon, alena boy ena. Hi Tuki na ya hi Bugan.